Bellert dort rund. Geh zum Busse. Scheiße, hinten aussi. Man müsste. Do wier i. Ja gut, die Richtung. Alter, zwei Dummy. Drei Treffer, okay, vier Damager. Da geht er Nummer sicher. Da kann doch nix mehr passieren. Jetzt kimmt allerdings hinten aus, oder? Bei Silber Panne oder so. Nimmer richtig. Oh Gott, jetzt stopp ich. Scheiße, do drum. Mir dobi. Bedeuten, hab ich schon. Die Abkürzung zum Bus. Waffenstillstand bei B3. Mir wurscht. Bin ich grad auf der Durchreise. Alter, da mit durch. Mit Trampe fort. Da geht die schon. Wer will eins, hat er gesagt. Bitte Kisten hieß. Scheiße. Bei den See. Wobei, geht noch. Wieder gleich da vorn. Also die Antilopen, wenn die nicht so schnell gewesen wären, da wär der umgeritten. Jawohl. Bumm, gibt e Brotzeit. Zum Frühstück Antilopen. Am besten in der Semmel. Das schmeckt am besten. So, wir reisen jetzt nach Port Selao. Der Doktor Obua, der kennt sich aus. Speichern? Nein, das ist weg. Waffenstillstandszone. Warum? Steht wohl so. Hab ich was verpasst, oder wie? Ja, der Schädel jetzt. Bleibt jetzt da, oder wie? Nok Potsilao. Moment. Die Huppe kratzen. Mit der Kratzmanier. Ja, puff, oder? Bin zurück. Interessiert di des? Net, gell? Der kann mi net ausstehn. Was ist? Ja, was? Und der Herr Doktor war irgendwo da vorne. Doktor Obua. Sin mer daheim? Da is er. Sie werden bald Medikamente brauchen. Leider hat die Klinik keine mehr. Nördlich von Port Selao gibt es einen kleinen Laden am Dogon-Delta. Er ist auf Ihrer Karte verzeichnet. Dogon-Delta, du Depp, da war ich grad. Sie finden dort einen guten Mann, aber nehmen Sie diese Reisedokumente mit. Geben Sie die dem Mann, dann bekommen Sie Ihre Medizin. Ein guter Mann. Is der besser als ich, oder wie? Ihre Hilfe wird belohnt werden, aber es soll dort sehr gefährlich sein. Ich empfehle höchste Vorsicht. Gefährlich? Gefahr ist mein Geschäft. So, das heißt, der darf wieder durch. Wie fahren wir da? Das haben wir um die Boot. Schau, oder? Da vorne ist ein Steg. Auf zum Boot. Denn wie wir wissen, in der Not fährst mit dem Boot. Da drunten dürfte sich ein Steg befinden, oder? Hätt ich gesagt. Jawohl. Wie schaut aus? Oh Gott, schau die Hammen. Haben sie ihre Windeln entsorgt. Oh Gott, Moment. Ein kleiner Anfall von Dünnschiss. Passiert ja schon mal. Bei dem ganzen Dreck brauchst du dich nicht wundern. Also wenn du mich fragst, kann das eine Kleinigkeit werden. Wenn nichts dazwischen kommt. Aber da vorn, was sagt er da? Da blinkt was. Also bin ich da wieder. Die war ja schon da drüben. Wobei, warte mal. Die Deppen da. Scheiß auf die. Denne klau ich ihr Boot, dann bin ich fort. Pass auf. Der Dampfer da. Geht der? Geht schon. Also mit dem Riesenboot fahr ich bestimmt nicht auf. Bumm. Bilingo. Da sin mer, Brüder. Habt ihr Probleme? Bin ich da. Alter, des is hier net fort. Ne Granate gefällig? Die prügelt rein. Ins Hirn. Ja und? Warte schon. Scheiße, war noch nix. Ich glaab, da gibt da was. Wenn ma den net reinlässt. Was sagt dann? Sind da noch im Gebüsch, oder wie? Haben wir gleich. Die Sau wird ausgeräuchert. Dann springt er schon. Jetzt hat er gefällig. Der fix, der Bombe rennt. Komm, wie schaut denn aus? Also heit verstecken die die Bombe dauernd. Ich glaab, die mögen mich nimmer. Also, des Ding, komm her. Kumpel, mach uff, du Depp. Wo soll denn du? Du bist ja, Hanik. Sehr fix. Der muss wieder irgendwo da sitzen, gell? Und Rittenig. Eine da hinten? Nee, oder? Eher unwahrscheinlich. Sjef, dun het. Wen die nor dep nik wint, dan geit die die nik ef. Pat ef, Safe House. Hol ich nemmi dumi. Auf zum Safe House. Eine Runde Penner. Nee, fix. Freunde, ich bin gleich wieder. Ja gut, wieder gleich Musik hier. Geht schon. Moment. Safe House zu meiner Linken. Boah, da liegt der Marty drin. Der André, was tust du da? Hey, was machst du denn hier draußen? Brauchst du noch einen Mann? Penner. Nur für den Fall? Alles klar. Der Kamerad zur Rettung. Aha. Bonne chance. Ja, pass auf, Kumpel. Wir pennen jetzt. Bis 9. Damit du auskennst. Wobei, da nicht findet, oder? Nee, is nik. Ja, pass auf. Schau ich nochmal um. Da sieht die Lage besser. Und wieder raus. Schnell, gell? Schnell, da die Song. Jetzt ballern. Diese Säcke. Der fix. Ich hab dich. Ja, der André. Gibt genau richtig. Ich geb dir Deckung. Flick dich zusammen. Moment, ich flicke. Kugel aus, dann geht wieder. Da sind noch welche. Check deine Ausrüstung. Los geht's. Jetzt hab ich einen Revolver dafür, du Depp. Wieder auf, jetzt is auf. Immer is halt worden. Uns gehen langsam die Verstecke aus. Das geht so nicht weiter. Also, Bruder, mal sagen, bleib da draußen. Danke, Sir. Ich dachte, wir werden diese Tiere nie los. Gut, Sie haben die Transitpapiere dabei. Papiere haben. Bringen Sie sie nach hinten, dort bekommen Sie Ihre Pillen. Ja, kommen Sie. Ich wusste, Sie retten uns. Wir haben die Pillen. Ja, haben Sie die Papiere? Wir haben uns das Leben geschenkt und werden dieses Geschenk ehren. Mehr Tabletten für den Süchtigen. Praktisch. Danke für Ihre Hilfe.